Ecche amar gontobbo sthol olode Parba. Apatoto 5ta 35 oye. Ecche bego 30ta bajibo, Parba dunge goi amar. Je no hok, je joto dur parong, badi guribatte sem. Je udo no puribo de. Mui olode district president ijebe aro Mizoramor BJP MLA ijebe icche mui ja election arambo oye dori, ghosona oye dori, goda Changma Councilor abaganor hobor mo idu age. Minute minute call eje. Prottekti huribo constituency-tun call eje. Itte judu radar padeye age. Ikku Modi sabe ene emon subide oye, jarul dubo sora dokke jagat. Ikkunu chair-ot delan dinei, balejot delan dinei, bei balai hoda hoye badogop tonogop di parede, din ikkunu ecche de hi? Mobile-or jug. 2014 agedi mobile-or edokke tower, mobile-or eri balok siden dinei bei beniye golpo guri aribekke sunyo ni? No sunnong yo? Ei, iyen olode Modi jugor, eni olode druto goti. Modir druto goti eni olode. Ei 9 bojore Bharodor je anya unnoti, sei unnotir ekkan ekkan jinis jeni ami idu degir nitto, tumi mobile connectivity so, mobile tower o. Agedi idu osuk bisuk ole ui BSF camp-ot jeibo, emergency pole hobor dedegoi, hono hissu ogodon ole. Ikko hello hello guribo, yo direct ballo siden dine oi pare. Delhi hoda oi pare, Bombay hoda oi pare, Madras hoda oi pare. Ar tui judi hode oi Modi hi der hole amar hissu jobab nei. Jobab olode toma idu. O, agedi mile ma bonuni gangottun pani tuli bandoi, huo hure pan, huobo iji pan, no? Se poredi panigan pon onne sogajok, sogajok, sogajok gurinei, pani ulle madat gurinei, muro udinei, gorot tuli bandoi. Ma bonuni gorot pani aji de. Ar sokkene budo hure hure, budo poredi do emon durgoti oi, Changma unor emon itihas o age. MNF-e Congress-o milere pani pile tuli no dibe. Congress-e BJP milere pani pile tuli no dibe. Se anye obosta, ikkunu sei sintegan nei. Gore gore idiyo nahi ikkunu pani connection ecche o. Idu age nahi? Jal Jeevan Mission-o under-e gore gore pani connection. Mane arambo gotton, no? Ar tui judi honde oi Modi hi gorette ole, eni ekkan ekkan, ekkan ekkan toma idu proman. Kintu durbhagyobosoto ei current-o thomun igun. Mui ejong bagine sei sei jang. Agedi ubot ekkan signboard elo. Sot lega agede, mui sen porine acharjo oyong. Lega agede ei adamanot electric current de oye. Mui ene selung gide bana hudogun ubo ubo guri agon, tar sele nei. Iyen mui session-ot, tumi do haje session ole male amar Mizoram Assembly deni hobor nobo. Moiyo so hinette mui ei jinissani tullung. Amar Sotomanjuri uguredi oite arambo gurinei sompunno current nei. De? Ei adamani bek andar. Ei je current nei hinette mui power minister amar Pu Lalchanlianare ei proshnogan gocchong. Monge mo adamot do ejo 12-14 gan adam age mo constituency-t, tumi do ejo current di no paro. Modi sabe hotte adame adame gore gore tumi current do. Goribunore free connection borei do, o, borei der do. Jendi jendi current agede, hintu Jarul Dubosora Puchuriyo nei parapang, o. Rengachiyo nei. Se toledi adamani puro nei, Udo sure, Jarul sure, bek suriyani nei. Enotte proshno gurinei te hoide ami sebong. Te bana sebong ole do mui huji no om. Ek polla ta office-ot jeyonggoi mui, Huzira office-ot. Amar jibe Power and Electricity Department-or montri, Huzira, gelle bar Congress-ot elo, Congress sari MNF-ot ecche, ebaro power minister oye. Prai 1 ghonta mui tar loi hoda hoyong. Ei adamanir osubider bepare. Hitte current nei. Office-o idu bera jeinei te hintu uju hoda hoye. Session-ot do je nok Zoramthanga thai, tara boccho sot hoi no pare. Dole clear jobab di no pare inette session-ot. Ta office-ot doyong goi di, hitte ene current nei. Te sokkede uju hoda hoyede hoide pubidi boj boj hor 1 ghonta hoda hoyong mui. Te haronan hi? Mizoram sorkare Zoramthangai tare sadanga guri thoyede. Sadanga guri thonei to jedokkani nahi Power and Electricity Department-o under-e jidukko tenga lagon, se tenga umburiyo no dede. Central under-e ei project-o under-e ei electricity connection dibatte, connection dibatte sufficient fund ragei no de Mizoram sorkare, sei harone ini di no pare. Te haje senor ekmatro daru hi Mizoramot BJP sorkar anana. Absolute majority loi ok, coalition government-e ok. Senotte jerokkon porjonto BJP chalito sorkar district council-ot ar state-ot no obo, amar ei durgotir sime no tebo. Amar state president Mohakasi, hono ekko state president ejo song, hono party no ejon, iyanye sigon sigon hile hile jagat. Amar ekmatro BJP president Vanlal Mohakasi elode. Emon ekko hono party-r state president nei jibe Hindi jane, Bangla jane, Ingreji jane, Mizo hoda jane. Mizo hoda bade onno hissu hoda no janon idu state-or political party-r president une. Bana olode amar Pu Mohaka. Sap tong thiam, Vai tong thiam, Mizo tong thiam, Hindi tong thiam, bek tong thiam. Ibe olode multilingual, bibhinno bhasai te hoda hoi pare de. Ar bujile do Hindi di oye diyo. Na ZPM o president ne se guri Hindi hoda di bangi di paribo tomare. Na MNF o president ne bangi di paribo tomare. Na Congress o president ne bangi di paribo tomare. Sigune na janon Hindi, Mizo hodagano dole no janon, Ingreji hodagano dole no janon, Bangla Hindi hoda do bad. Hintu amar state president Pu Mohakasi olode bibhinno bhasai, bibhinno dhoronor manuj hoda hobar tar se joggotagan agede. Senotte iyan manuj amar state president ijebe pana iyen olode BJP-r karjokortagunotte ekkan subaggor phol. Jahate redo oye jer, bari lamba suguro guri no tanim, ei elakar tomar MDC bor hobor, hoito tumi jiddur ho, mui sittun bej pang, tomar MDC bo hobor, ebaror MDC bo de Lokkon babur hoda. Lokkon babu, tumi je hobor po, umulle amar Mohakasi je oye musical chair, chair-or gondogol udiboyo begottun age te phaluk, hina hoide boba bengo dok bojekke debar jorot, boba benge phal huk guri phal maribo, jindi hina hoide majority debar debo, huk guri phal marinei boji thai oi. Te toma idu hoi de, ei betai hoide mui opposition-ot no porong, hoi obo ho. Idu ele gotto obo ho. Te seni hi gom leader-or lokkon nahi? Seni olode gom leader-or hu lokkon. Senotte durbhagyobosoto bhulokrome gelle baro jedokko gurinei ei Lokkon babur manjo dokke manujore, hu Lokkon babotte manujore neta banana, ini olode goda sagalabotte obhisap. Tumi ingille ingille ghotona no hoda so. Tarare honna mari felli, uju guri ole. E tara tara dola doli otte de mari fellon de. Rosik babu judi court-ot no jedo, sigunore le affidavit-o sign gora pore oi je court-ot. Boron babu jadi ai, hi nang aro honna honna de, Charan Singh babu jadi ai, Lokkon babu jadi ai, hi hi babu bek sign gora pore oi je tar helli. Ittun edokkone obo bile lordon de. Boron babu mukkoi hotte ai de taxi loi. Taxi gan bojong oi goi, Rotolang oi do. Aro Gypsy ekkan magine je Gypsy an do accident oyon, siyon doi. Accident onei oi. Bek Boron babu do puro anguri oi jeye, majarai o nei do. Te sei jagat ami judi odong, BJP gune odong, tarar at least dead body bo baksu bidire borene ami loge elongon na no elongon, jehetu amar colleague, amar somajje MDC, se jagat tumi so, jar netritte MNF po age Rosik Mohan Chakma, morabo tuli dile ke akko do hi nang hoide oi se, iye, supply reserve-ot jeinei bo mela darbo habon doi di, habi di do gari tuli don de. Thik se dokke dead body un tuli dile garit, tara hadon de de Changma Council-o Rest House-ot ei, era duma ekkore ingiri dega aro. Ingiri dega si. Te Rosik babu iyebo dekkoni, hedokke guri bocche ingiri. Hallo olode thenganot. Ar malokki mare je manuchchoi theng goi latte pare, se padibo ekka bajibo ni obosta. Rosik babure dekko do. Ekka boji patton are bojinei de, adu ugure nola ugure thallo tulle de tenganot, har. Lokkone de ai, ei era de ma plate-ot, ingiri degatte mane, o, no, ingiri na, edokke guri degatte. Mane te hero, gari accident ole no more de ingiri degatte. Undi bejara uni tarar poribar oran, sogo pani no dekkon, songsar baji jar o. Tara hadon de ikko degar ingiri, era hudu magun emba emba, rosige olode thengot tole iyebo diye, plate-o diye, hadon. Igun he anye neta? Je nijor somajje bo sorgiyo onei tara je sogobani no pore, era ei paron. Mui do ginelung undi gecchi. Hei no pare do, nijor sogoro manuje anye ogodon ole. Tara hene hei paron, hi atte manuj. Te ei manujore tumi leader banana, bap-bei ma-bon lok, ei buloni ebarot no goccho. Senotte ami hi hobong ebarot? Ami hobonge, pureyot tui lokkon, loge nei tor jonogon. Pureyot tui lokkon, loge nei tor jonogon. Mui hom pureyot tui lokkon, tumi obade loge nei tor jonogon. Pureyot tui lokkon. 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 Loge nei tor jonogon. Aikko do purei dei. Tai je hono ekjon do baja puribo. Sibe jodi puroi, ikko do je tora puribo do. Are puribo. Ibi. Ibere tore bonge, o? Ei. Oi ne noi? Te tara hi hobong? Hatte hi hobonge? No dore tui punyomoni, buttun dibong goni goni. No dore tui punyomoni. Buttun dibong goni goni. Ingiri dego na tore. Ingiri. No dore tui punyomoni. Buttun dibong goni goni. No dore tui punyomoni. Buttun dibong goni goni. No dore tui punyomoni. Buttun dibong goni goni. Ei, ei. Igun hoide jigir. Ha? Se anye sotta begor soritro neta idu ar kamona no goccho bap-bei ma-bon lok. Se jagullo hudile ego pale uguledi pare jeba hocche noi. BJP-r mui district president ijebe ene doctor-o. O, esenottei ebare mo MDC unottei mui ekkan prescription baneyong. Iyen prescription. Ini hudu bebohar goron? Iye, ini bebohar goronde olode court-ot. Huribo amar official candidate iyot sign don. Hi sign don? Ami BJP-ye sorkar goribong. Iyen nischit, absolute majority lonei. Ei sorkar solakalin, dole dale sason solakalin, jodi hono amar BJP MDC-ye jaguluk gorile, sotta begor soritro bar gorile, sibere BJP-ye aingoto bhabe dondo prohar guribo de. Dondo prohar, harangi salan dibo de. Iyene hotte. Hi harangi salan? Harangi utte manuchun gorot udile goi, judiyo ba mujung mujunge no hoi, udile ekka gin gore siyo. Tengani pada pada attani hanguru hanguru ole, oh, holo na icche, hiyo hobo ar hoyo no bacche mor jetta. Te lami je jo gorom pani loi don se ma bonune o. Harangi utte manuccho bocche de se jagagan de. Ei iguno senotte judi se anye dol bol sari andaj guri jande oi party-r onumoti sara gele harangi tuli dibonge. Ei harangi tuli dibonge. Jehetu anti defection rule nei, Changma Council-ot Sixth Schedule amendment no oi song, je jindi bai je pare, ikkunu ekkan hi hon MDC candidate-tune, jidile obo. Mui opposition no gorim honde de, jidile oile obo de, de ejo sale. Ami senotte noyo gorebong, dole tele nigileyo no dibong. Bujjo? Ei hagossano hoda onusare. Senotte Lokkon babu toma idu hoi pare gi, more jide do bap-bei ma-bon lok akke dak tucche more borebo sibe mor suor, mui tela suor obo side. Ei hagossan dege bade, dak tucche ekkan prescription degeye gi. Iyot bile somiyo no pare, nigileyo no pare. Ei se anye prescription iyen de. Ami edokke kora guri gurinei BJP guritte. Dol sason ami dibatte sebong, dol neta ami bajoni guribatte ser senotte bap-bei ma-bon lok ama ugure borosa goro de. Bari no hobong ar, se poredi BJP-r je khomota, BJP-r je sason, central government-e ikkunu Changmagunore hoj pebatte jar, se hoj pana degana amar kortobbo hi homole ei 9 tarigot. BJP-t vote dinei tumi amar BJP candidate-tunore bipul vote-e joyjukto guri dibe iyen mui asha gorim. Te senotte ikkunu mor survey mote BJP-ye sorkar guribo. Iyen ekdom nischit, eh? Aro bana BJP-ye sorkar noi, nire ette guri noi. Amar ecche ikkunu ejong ejong somoyot o umullo phone ecche amar CID report-or hobore olode 20 ami 16. Ei senotte ikkunu sej mej bej lamba hoda no obong redor. Bekkune ekbar aro at tuli tuli hoba, slogan poddor sure mui hom, tumi mo loge loge hole obo de. Mui hom eibar, agli bar honde siyen noi, se MLA punne honde. Mui hongotte eibar tumi hobade BJP sorkar, de? Eibar! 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 Bana BJP sorkar noi, hudukko loi, 20 ba 16. Senotte mui he ho, i ho, eibar tumi hoba 16 par. Eibar 16 par. Eibar! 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 Dhonnobad. Senotte bab-bei ma-bon lok, doromoro sorkar obo, se anye MNF sorkaror rasta harap, pani harap, current harap, bek harap, dimak harap. Se anye harap sorkar ami no sei, MNF-e agedi jarottun bondukkoi macchon, ei 5 bojor holomboi matton de amare, o. Holomboi nonne matton de, office-ot bojinei file-edi matton de, agedi bondukkoi macchon de, o. Te senotte hi gotton, file-edi matton, holomboi hingiri matton, udahoron ekkan dung. Tomare onda 3 lakh tenga dibe 5 bojore. 5 bojore dile ke 25,000 tenga, o. Te 3 lakh tenga purode hoi tam, 12 tam vote de poribo MNF-unore. Hono debedai 12 tam tarare vote no dibe, het bojor. 3 lakh tenga purode het bojor lagebo, bujjo? Senotte se ACDP bo jara lega jano, tarare hoi dongor, ACDP full form hi hole, honna honna lega jane ho, matric song ba 8, 9, ekka hat tuli so, honna honna pocchu. Ekka hat tulu. 8, 9 Ingreji jano de hai. Ei ACDP o, ACDP. Siyen short form-e, full form-e mui bodolei dong, MNF-unor ham nei. Senotte S means sibe, E boloi NIO, D boloi debeda, P boloi policy. Sibe NIO debeda policy. Hissu no obo sibe. Hintu tumi iyot onek buro buri ago, tomar monot no thebo se lamba ami Ingreji hotte. Tumi no bujibe. Tumi hotte doctor te hi London Ingreji hoi debeda, mui hissu no bujilung. Senotte buro buri jara ago, tomatte mane songkebe bari uccho guri. Lokkon babu judi eje tare ACDP bo bujei do buro buri une. Esen hi ekdom sot kaje kobitar sure de, Lokkon babu ebo yo no bocche hobade boj boj. ACDP mokke biji. ACDP mokke biji. Ekka repeat goro ebar monot thai para. Umulle se sibe NIO debeda boli se bohut lamba. Ikkunu hi hobong? Mui hom ACDP, tumi hoba mokke biji. Dondi de nai du mokke biji? Dondi, dondi. Ei, ACDP! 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 Monot ragiye bare ekku nei. BJP-r joy hok, mongol hok, bekkune sube mongole thago. 9 tarikkot Punyomoni babure ekdom guni guni vote dinei bipul margin-e jidei dibe ei asang gurinei mogodan tuli. Dhonnobad, amar Sharma.